Нахмурясь, выйдете из дома. Если вам не в радость солнечный денек, Пусть вам улыбнется, как своей знакомой. С вами вовсе не знакомый встречный паренек. И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. Если кто-то другом был в несчастье брошен, И поступок этот в сердце вам проник. Вспомните, как много есть людей хороших. Их у нас гораздо больше, вспомните про них. И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря. Трутся спиной медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Крутят они, стараясь, вертят земную ось, чтобы влюбленным раньше встретиться пришлось, чтобы однажды утром, раньше на год или два, кто-то сказал кому-то главные слова. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Встретя весенним ливнем, раньше придет рассвет, рассвет, и для твоих счастливых много-много лет будут сверкать зорницы, будут ручьи звенеть, будет туман клубиться, белый как медведь. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря. Трутся спиной медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. Меня зовут Георгий. Я ученик четвертого класса. Можно подарить мне ноутбук? Я о нем мечтаю. Я шарам бумбира. Именно 100%. Кӕд дожы зивӕг кӕнай, уӕддӕр ӕй Андрей, зӕгъут моннӕй, дӕхӕдӕг ошӕвджына устюгмӕ ды дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, гӕр бирӕ зокъостӕ ӕмӕ джени гӕр бирӕ ӕмӕ йӕ сӕмӕй фӕтохт кӕнӕм, уый тыххӕй нӕхӕдӕг ошӕвджыстӕм, цӕмӕй фӕхӕццӕ Ошы Георгимӕ йӕ подарок. Ма кӕд искӕнӕн раарфӕ кӕнут нӕ телекӕсджытӕн? Фӕнды морфӕй ныхӕстӕ зӕгъын нӕ госкӕстӕртӕн иуылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн, ой у сӕ любимый праздник алы сывӕллонӕн дӕр ӕмӕ мӕнӕ именно нӕ гозымӕ иуыл ходдӕр сӕ желонетӕ, чидӕриддӕр мӕн офтӕ ахъуыды кӕнынч, бахатынч сӕгӕйдӕр Дедушка Морозмӕ хӕйуцыл дзӕбӕхӕй сырсӕуа хӕдбар Ирыстон алы хатт дӕр сабырдзинады хӕйомуцын стыр хсӕвзӕрдӕфтӕ. Стыр бузныг. Махӕн дӕр арфӕ кӕнӕм ног аз ӕрбалӕууы ӕмӕ рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй сӕмбӕла бинонтимӕ иннӕ кӕстӕр. Бузныг алкӕм дӕр дзӕбӕхӕй. Дорогой Дедушка Мороз, пишет вам ученица четвертого класса интернат. Касрадзе Марьяна. Касрадзе Марьяна, да? Если можно, подарите мне, пожалуйста, спортивную форму. Спасибо. Уҗанис сыхыс уҗанис бәлик. Да, дәргәнәнҗенәй. Дәргәнәнҗенәй. Кӕстӕртӕн наугоз исмӕ гыццылӕй сӕгӕй дӕр офтӕдӕн бой. Нугоз тынгдӕр хъорын бой. Хорз нагӕстӕ сесӕуа кӕстӕртӕ кӕнӕн Ицохсабалвар кӕнӕнт дуни кӕстӕртӕн. Шауза. Стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг стут, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Мохтар мо джиройсан. Шамӕртӕуи. Дедушка Мороз, прошу вас подарить мне на Новый год большую красивую куклу. Пишет вам Да. ученица. Ученица второго класса Тасоева Арина. Арина. Все. У тебя есть кукла, Дар? Вот зачем кукла зендараджи. Соржиста. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Я Газаева Эмилия, 4 класс. Хочу на Новый год спортивный костюм, мне 14 лет. Размер 158-164. Спасибо, Дедушка Мороз. Ӕххӕстгонд ныр цӕудзӕнис. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕнис ног азы ахӕм рӕстӕг ӕмӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр хъуамӕ уа фадат сыххӕст уа йӕ фӕнд. Арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъджыстӕм мах нӕ кӕстӕртӕ рӕзӕт рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй, нӕнизмӕ нӕмастӕй хӕдбар Хуссар Ирыстоны цъӕх арвы бын. Мӕ ма ноджы бузныгы ныхӕстӕ зӕгъджыстӕм организатортӕн дӕр рӕсугъд хъуыддаг аразут, стыр хабар. Мӕн бузныг сымахӕн хицӕн. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Тедеев Ибрагим. Учусь в четвертом классе в школе-интернат. Подарите мне, пожалуйста, кроссовки 34-35 размера. Спасибо. Айдар, нӕмӕнгӕй хӕстӕр сӕвдженис, Дзӕбӕх ут, ноджыдӕр бузныг сымахӕн. Дзӕбӕх. Я уже во второй раз принимаю участие в этой благотворительной акции, но сегодня я выполняю очень добрую и очень важную миссию по поручению бойцов батальона «Алания». По просьбе командира батальона Остаева Руслана Скифа я сегодня отберу 5 конвертов детей. И сегодня же письма будут направлены Скифу, чтобы он вместе с Дедом Морозом смог осуществить мечту ребят. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я ученик второго класса, Дудаев Алик. Целый год вел себя хорошо. Прошу тебя, дедушка, купи мне на Новый год пультовую машину и зимние ботинки 34 размера. Ну, я уверена, что Дед Мороз обязательно исполнит мечту ребенка. Дедушка Мороз, пишет вам ученик второго класса Джоев Данил. Прошу вас подарить мне ботинки 34 размера и автомат. Думаю, это близко бойцам батальона Алания. Так что подарок обязательно будет вручен ребенку. Дедушка Мороз, пишет ученик третьего класса. Прошу вас подарить мне борцовскую экипировку 33 размера, если можно, и автомат. Бегоев Тимур. Дорогой Дедушка Мороз, Вам пишет Келихсаева Аманда, ученица 4 класса. Подарите мне, пожалуйста, телефон. Аманда обязательно получит свой подарок. Так, и пятый. Дорогой Дед Мороз, пишет тебе ученик 5 класса Карсанов Иван. Подари мне, пожалуйста, квадрокоптер-игрушка. С Новым годом! Прям подарки все под стать батальону Алания, все военные. Я с гордостью хочу сказать, что с недавних пор я являюсь частью батальона Алания по поручению командира батальона Скифа. Мне был предоставлен шеврон батальона, поэтому я вот сегодня представляю батальон Алания. Алим, Одерм сывӕллӕттӕм кӕсын ӕмӕ чи заргӕ кӕны, чи кафгӕ, чи та ӕмдзӕвгӕ фӕрсы. Ӕз дӕр бафӕлварон азарын. Чи зоны, мӕнӕн дӕр ног азы мӕ бӕллиц сыххӕст уа. Ӕз уарзын дӕу, ма мӕм дӕр уазал цӕстӕнгас. Ӕз уарзын дӕу, зонай, мӕ уарзтыл зӕдӕнгас. Кӕд дуне разила, уӕддӕр уарзджынӕн дӕу. Куы дӕ фенын, уӕд мӕм рӕсугъддӕр фӕкӕсы мӕ алы бон. Хур мӕ уӕд хъармдӕр фӕтавы, ма мыл кӕн дис, бамбар мӕ рис, ды дӕ мӕ уды фӕдис. Ӕз уарзын дӕу, ма мӕм дӕр уазал цӕстӕнгас. Ӕз уарзын дӕу, зонай, мӕ уарзтыл зӕдӕнгас, кӕд дуне разила, уӕддӕр уарзджынӕн дӕу. Ӕз уарзын дӕу, ма мӕм дӕр уазал цӕстӕнгас. Ӕз уарзын дӕу, зонай, мӕ уарзтыл зӕдӕнгас, кӕд дуне разила, уӕддӕр уарзджынӕн дӕу. Чи загъта уарзт у ӕзнаг, чи загъта уарзт у нӕ марг, уый никуы уарзта. Уый никуы федта зӕххон зӕд, ӕнӕ уарзт, ӕнӕ адмӕ салд, ӕмӕ зӕрдӕ та мард. Ӕз уарзын дӕу, ма мӕм дӕр уазал цӕстӕнгас. Ӕз уарзын дӕу, зонай, мӕ уарзтыл зӕдӕнгас, кӕд дуне разила, уӕддӕр уарзджынӕн дӕу. Ӕз уарзын дӕу, ма мӕм дӕр уазал цӕстӕнгас. Ӕз уарзын дӕу, зонай, мӕ уарзтыл зӕдӕнгас, кӕд дуне разила, уӕддӕр уарзджынӕн дӕу. Ӕз уарзын дӕу, ма мӕм дӕр уазал цӕстӕнгас. Ӕз уарзын дӕу, зонай, мӕ уарзтыл зӕдӕнгас, кӕд дуне разила, уӕддӕр уарзджынӕн дӕу. Алан? Айдиллак. Дӕуӕн та? Ибрагим. Ибрагим. Молодец. Дӕуӕн та? Азамат. Азамат. Дӕуӕн та? Дзерассӕ. Дзерассӕ хуыйнынц дытӕ. Куыд ссыд? Ивон нӕм иу ранмӕ фӕзырдтой. Мӕнӕ мыр басыдис, мӕнӕ уӕ фыстӕджыты цы ныффыстат. Письмотӕ. Письмотӕ, точно. Мӕнӕн фӕзырдта сте дедушка Мороз. Ӕмӕ нын загъта афтӕ: Ашы дзӕбӕх лӕппутӕн ӕмӕ, дам, иу дзӕбӕх чызгӕн сӕ писмотӕ райстон, мӕ, дам, сӕ бафарстон. Мӕ, дам, Новый год ӕрсӕвы, мӕ, дам, сӕ писмотӕ сывӕди фӕстӕ. Уыдон, дам, сӕ нырсӕттӕ кодтон, фӕлӕ, дам, мӕхи нымон не вдӕлы. Мӕ мын куыд загъта зоны Соло, нӕмӕнгӕй, дам, сын сӕ куыд фӕхӕццӕ кӕной, мӕ, дам, сӕ с Новым годом куыд споздравлять кӕной. Ерын сӕ ӕзвӕццӕгӕн йӕ подаркотӕ фӕхӕццӕ кӕнджынӕн. Нӕмысти фӕжурджӕн мӕн зарджӕн, алчидӕр сӕ йӕ подарок райста. Ӕмӕ Новый годы шин кӕнджыстӕм иумӕ. Базыдтам Ибрагим. Хорошо. Оба фыццаг нын кӕсы уыди. Теде Валан. Валанӕн, значит, йӕ письмойы фыст уыдис Дедушка Мороз. Точно, Дедушка Мороз. Ӕмӕ Дедушка Морозӕй ракуырдта Алан телефон. Афтӕ нӕ уыдис? Афтӕ уыдис. Уымӕ дын дедушка Морозмӕ нӕ телефон балхӕдта. Мӕ бафӕзӕхста. Ӕрмӕст мын ӕй куы дӕттой, ӕддом ӕй бафӕзӕхст. Телефонӕй дом гӕр ма хъазӕт, мӕ дом йӕ уроктӕ нӕ ахуырӕй ма баззайӕд. Мӕ дом кӕд уроктӕ ахуыр кӕной, уӕд та дом мын иннӕ Новый годы дӕр исты подарок арвитджынӕн. Базыдтам? Уӕдӕ ай дӕуӕн мӕлӕт. Мӕ моды мӕнӕ новогодний подарок дӕр конфеттӕ рарвыста. Сӕмӕй чайдам куы нуаза, там сӕ конфеттимӕ. Конфеттӕ тӕртам дохӕ. Ибрагим. Ибрагим ныффыста, значит, дзӕбӕх ботинкотӕ донмӕ хъӕуы. Мӕ Дед Мороз афтӕ ирындон ботинкотӕ куы рохтӕм, уӕд дам ӕрмӕст ботинкотӕ сысты. Ӕмӕ ма дам ын дзӕбӕх спортивнитӕ дӕр ноджы фӕхӕццӕ кӕн. Ӕмӕ дын мӕнӕ ам равдыста, значит, ботинкотӕ дӕр ӕмӕ спортивнитӕ дӕр. Так, фӕрозджӕсӕ? Уе. Так, Рима исколцовен. Мӕнӕ сам автоулсӕлвен. Айта нӕ гыццыл красавица Дзерассӕ. Дзерассӕ та ныффыста Дед Морозмӕ вело. Мӕ дын Дед Мороз вело рарвыста. Фӕлӕ мын афтӕ сты, бафарстон ме, правотӕ дам ӕм исы. Истӕм правотӕ. Вот и все. Уымӕ дыууӕ мӕнӕ вело. Ӕрмӕст осторожно, мӕджы махо. Хорошо? Кӕд ыл нӕ зоныс, уӕд зӕгъджын ӕмӕ зӕгъджын дедушка Мороз ӕмӕ дӕхӕдӕг сахуыр кӕнджын искӕ. Хорошо? Так, а я нартӕм фӕуромут. Мӕ ходун дӕр дӕвӕн. Пожалуйста. Аслан. Озӕн. Аслан кӕми? Аслан арынчын. Значит, Аслан кӕд арынчын и? Уӕд ын ротурмӕ Аслан дӕр ныффыста велосипед. Мӕ динӕй нӕ номӕй фӕхӕццӕ кӕнджынӕ. Ӕмӕ нӕуӕгозӕй дӕр споздравлять кӕнджынӕ. Римадонӕй дӕр-иу Азӕмӕт. Азӕмӕт ныффыста, по-моему, спортивнитӕ. Спортивнитӕ. Мӕнӕ дӕ бон Ибрагимӕн йӕ ботинкотимӕ куыд бафарста, афтӕ Дед Мороз, афтӕ йын дам спортивнитӕ куы скӕна. Уӕд дам сӕмӕй дзӕбӕх кроссовкӕтӕ дӕр семӕ фидауй, уый тыххӕй ма дын кроссовкӕтӕ дӕр рарвыста Дед Мороз. Мӕ дам ей мӕ бӕсты с Новым годом поздравляю. Молодец. Хайдар давай. Так, мӕ Спартак. Спартак дӕр нын арынчын ис. Мӕ сӕмӕ ма тыхсын кодтаиккам уый тыххӕй. Телефон ныффыста Дед Морозмӕ. Мӕнӕ фӕхӕццӕ кӕнджыстут. С Новым годом ӕй споздравлять кӕнджыстут, уымӕн йӕ конфеттӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕнджыстут. Ӕмӕ иуылдӕр хорз нӕуӕгостӕ сӕвӕт. Уӕхи дзӕбӕх дарут, уӕ уроктӕ дзӕбӕх ахуыр кӕнут, ӕмӕ уӕ хорз лӕгтӕ ӕмӕ хорз чызджытӕ рацӕуа. Тхили дӕ dairede. Алан. Дӕ мыггаг? Хубежев Алан. Ты та? Хозиев? Хозиев. Аслан. Асланы. Дӕ ном куыд у дӕ Бирӕ. Дӕ бирӕ. Гуцав Джамбулат. Джамбулат дӕ бирӕ. Жда спорт, спортивный хуз, не спортивный вид теннис. Спорт заниматься кенс. Ше спорт мешес? Дзюдо. Дзюдо Мәдәнистен тестаисе. Ленин шерес, Ленин горы Тән ток кыйнтен. Арсен. Арсен, кемейде? Хоготе. Молодец, легде. Мене Новый год ше Вафистектен фистот Дед Мороз ме Дед Мороз подарок терриста. Фичаж дерфенди نگتسل فسیوت شماون نوگازه و زردش خورسفنتی او دونه بخفتوی آخر کنود شبه آخر كنت وي آخر كنود شماي سنبوني ريستونا سموخس توت يا فيدا يا يا سنبون شماي لا كتر بوكانت ريستونا لا ودا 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 نماجا ومتن در خص كانوا كمان رادي دلتا كمان يدونا شماي خص شماي سموختر يريستونا در خص كان يريستونا خرزلا خرزا خرلا كلا شو يريستونا در سموخ بجستو تنگ خص نва газу хурза хават с наступающим Новым годом жабах много оставили шават وزردش فنتي هوي ركو خب بفتن خفتا تيولر فيدنا شافون نوجه خزدر انتستعمل شجلاني تو نва газу детский праздник. Каше фисим бойденш. Дед Нороз ма шдар желание саман бойде. Мау чаж дар зависит вахише. آخر كانوا جبخ يرستونن سنبون شماي و نفس شماي و نفس. هايدو منا لكن بسمور شيء منا ده شيء تردي أو دون هم استي خجل سر استي بلا كنجنا كنجنا أو تشرب مبيرة إذا فانا نفسي سر Хубижев Алан. Алан. Haydi bana dönüyorum. No şidarikler جنفس توينفس تاجي يولد نساء سخست بتا هم دنا برجنا اه هذا نوش منا ينفس يما Хозиев Аслан. اصلا ها باش نفس بديت موجود خدوا ما كان Подарката, ши подарката. Конфетта. Одунда не стоит. О, спортивните, ма днес умежу, но не се мене да спортивните. Ще да интернет стой. Одунда нам стой. Той нефсис. Нефсис. Офталя. Той. Пече футбол ворзис. Аха, мене не бути, кай бути не нефсте. Ма мадужи спортивните да. Ма мадужи дете рофти, видно. Ай мене да не подориш, ха муфта. Ай да вен. Офталя. Може, наступающий. Хорз МТСТ кое спортай. وتم нужен мох на хадер качество. Шиганан юме. Хорз? Ага. В общем, мӕ иу хатт дӕр ноджы с наступающим. Исходя на букет. Мӕнӕ, иди, мӕнӕ. Давай, Мидӕмӕ. Алан мӕ ном. Здравствуйте. Здрасте. Баззайд Аделина фыссӕмӕ ӕнӕхъӕн зӕхджӕвӕр дардта, уыдонмӕ дӕр Adelinka входинка на Манандер и племянница има видер, видер как раз хойна Аделина. Або Чим додор кут, то мана маша хозен спидер. Боден дека хома. Тош тош рош така се. Я gondolom. Добре. Добре. Aha. Все. Общи рош бензина. Общи ма машина миннейне მენე ბოხაჩეკე უნდა დამყევდა. Куду я цитата кур. Дедушка Мороз придет, мне подарок принесет, расскажу ему стишок, получу конфет мешок, заведем мы хоровод, вместе встретим Новый год. Молодец, молодец. Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. Весь год я себя хорошо вела, слушалась родителей, учусь хорошо. Я очень хочу подарок кукла. Куклу хочет. И это у нас Поростаева Диана. Поростаева Диана хочет куклу. Дед Мороз, значит, эту куклу принял. Больше, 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 И сказал так. Что там на упаковка камена, меня вторая судерот. Мем стёфте бокенон до мешуре. Не я все дома ме рот чме дома хешо джавахе бокенон до ме мочи бокенон. Сюрпризы. Хорошо. Стих рожу робот стих. Скоро, скоро Новый год, в гости Дед Мороз придет, детвора кричит ура, елку наряжать пора. Сукаев Родион, шестой класс, школа-интернат. Макунанов фысташ, рахуды. Спортивката. Все, да спортивката, да бовта десте, я куката. Зерон мохай фандорос, ногознам буцецат, ногоза хунамар бокос, ногоза омунат, олчида розат нозан, сиседа як ухмазагат, омунчин дугнура хасат, омунчин ногознат. И подарок мајан белен ме смох студот весени ше мејмна и зехот, ше ме уш подарок, теру ше ина вагудни мо фелендер. Тер, смохай зохтот. Смохай зохтот ме. Окаша сувалундан ватчаган нагоз ваибалич тамама буфанчи нисна ирестун сувалаттан кастартан сабалитташа сахастуви. Манасынца обун юмчи сахасткутто удунан валдой вашаран бумбирават ва сувалатта хурайп састут мамчи судунима джабахайшан. Штар бузнакот. Здравствуй, Дедушка Мороз. Писать я еще не умею, поэтому я нарисую свои желания. Я хочу планшет. Ростислав. Все, планшет твой Дедушка Мороз принес. Так что вот, надеюсь, ты скоро научишься писать. Все сармы. Мама сармыка. Бери подарочек. Спасибо. Спасибо. Громко, громко. Акроми. Наши балаш, наши балаш. Фыстӕг дын ныффыстой, нӕ, Митын дадамӕ? Ӕз ныффыстой хъӕуы доммӕ пурти. Футбольный доммӕ. Мӕнӕ дын рарвыста, мӕнӕн бахӕс кодта Митын дада. Ӕдын рарвыста мӕнӕ, радта мӕмӕ фӕхӕццӕ доммӕ кӕн нӕмӕнгӕй. Мӕнӕ дын ис хӕцыл. Ӕмӕ дын емӕ рарвыста къафеттӕ дӕр дам ын бахӕс. Ӕдын сӕ рарвыста. Ӕнтӕ дын мӕнӕ йӕ фыстӕгимӕ дӕ базилӕн Нонывӕд фӕстӕм йӕхӕд. Ӕмӕ нӕниз у, алыхатт дӕр-иу фысс, фыстӕг Митын дадамӕ, ӕмӕ дын-иу сӕххӕст кӕна, ма фсӕрмы кӕн. Стыр бузныг. Сывӕллӕттӕ тынг хорз зонынц, Митын дадамӕ ӕнӕхъӕн дунейы сывӕллӕттӕ фыстӕджытӕ кӕй фӕфыссынц, ӕмӕ йын уый рӕстӕг кӕй нӕй, цӕмӕй сыл иугай ӕрзила. Ӕмӕ уый тыххӕй абон ардӕм ӕрбарвыста йӕ минӕвӕртты, цӕмӕй сын раарфӕ кӕной. Уӕдӕ сӕ ӕрбахонӕм? Сценӕмӕ хуынд цӕуы президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан. Аслан, Дзӕбиака, зӕгъ-ма нын ӕй, цы ныффыстай Митын дадамӕ? Машинка на пульте управления. Машинка на пульте управления. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, рырвыста дын ӕй Митын дада? Уые, уӕдӕ тынг хорз. Владик, ды та цы ныффыстай Митын дадамӕ? Вело. Вело. Ӕрхаста дын ӕй дӕумӕ гӕсгӕ? Ой. Вело. Вело. Ды Хугаев Азӕмӕт. Вело ныффыстай ды дӕр. Ӕрцыдистӕн куыд дӕм кӕсы? Уя. Тӕккӕ базондзыстӕм, ӕрцыдысты уӕ подаркатӕ ӕви нӕ? Митын додомӕ уын уӕ фӕндтӕ фӕхӕццӕ кодтон. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Митын додо афтӕ загъта ӕмӕ, дам, ацы лӕппутӕ нӕ къаназ сӕхи дардтой дзӕбӕх, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хъуыстой хистӕртӕм, ахуыр кодтой дзӕбӕх. Сӕ Ирыстон уарзынц, се мбӕлтты уарзынц ӕмӕ хӕуи тыххӕй загъта, ӕмӕ, дам, мӕм цы фӕндтӕ ныффыстой, уыдон, дам, сын нӕмӕнгӕй сыххӕст кӕнджӕн. Мӕ мӕм фӕзырдта, ӕмӕ мын загъта афтӕ. Бирӕ куыст, дам, мын ис тынг нӕ газы размӕ, ӕмӕ, дам, мӕхи фӕндыди бацӕуын ӕмӕ, дам, сын сӕ слӕвар кӕнын, фӕлӕ кӕдӕмдӕрты ма хъуыдис йӕхи бацӕуын Снегурочкаимӕ иумӕ Митын чызгимӕ. Фӕлӕ мӕнӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йӕ номӕй ӕз лӕвӕрттӕ сымахмӕ фӕхӕццӕ кӕнон. Ӕмӕ мын загъта, цӕмӕй фидӕнмӕ дам мӕм куы фыссой, дам мӕм фысджысты зонӕ сӕ фӕндтӕ. Уӕд дам сын цӕмӕй нӕуӕгӕй сыххӕст кӕнон сӕ фӕндтӕ, уый тыххӕй дам хъуамӕ сӕхи дарой ноджы хуыздӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахуыр дӕр кӕной дзӕбӕх ӕмӕ сӕ хистӕртӕм дӕр хъусой. Так что я бахъуыды кӕнут, хорошо? Аслан, хорз? Все. Ереннен хай кӕмӕн рарвыста? Иманы зовут? Владик Кабулов. Владикӕн. Владик, мӕнӕ дын Митя дада рарвыста хашы велосипед, ӕрмӕст цъусгай машинӕйы фӕндӕгтыл иуыл морон ӕрбонтӕр кӕн, ӕрмӕстдӕр кӕм хъӕуы, кӕм изгӕнӕны хъӕуы. Ӕри дӕ къух. Владик, зоныс велоскӕры? Зоныс? Кашеловтӕ. Мадӕр тынг хорз. Мӕнӕ афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ошырдӕм ракӕнӕм афтӕ. Ой то Азамат, на? Азамат, ой то дӕн. Мӕ куыд загътон Владикӕн, афтӕ цъусгай. Зоныс вело? Уымӕ цъусгай уӕд. Сындӕггай раскъӕр-баскъӕр. Адон та Аслан, на? Аслан. Ӕфсымӕр, адон та дын райдын рарвыста Митын дада. Дӕ машинка на пульте управления. Так, мамонын. Бибилов Георгий. Бибилов Георгий. Рынчыни. Ну, кофта. Инермоннӕй зӕгъут сывӕллӕттӕ, уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты уӕ лӕвӕрттӕ? Ое. Ое. Зӕгъ-ма дыууӕ Фӕцыдысты уӕ зӕрдӕмӕ? Ое. Уӕхи хуыздӕр дорджыстут инназмӕ ӕмӕ та фыстӕг ныффысджыстут, нӕ? Ой. Дӕр райгондӕй баззадтӕ. Уе. Ӕмӕ стыр бузныг Мӕргъиты Аланӕн дӕр. Уый тыххӕй мӕ сӕ Митын дада бахӕс кодта. Ӕмӕ мын сӕ фӕхӕццӕ кодта. Рбалӕугӕ Ног азы хорзӕх уӕд. Фыццагдӕр алкӕмӕн ӕрхӕссӕт нӕниздзинад, ӕмбаргӕдзинад, цӕмӕй сыгъдӕг цъӕх арвы бын иуылдӕр сӕрӕм, сабырдзинады мидӕг ӕмӕ нӕхъӕн ирон адӕмӕн, нӕхъӕн Ирыстонӕн ӕмбаргӕдзинад кӕрӕдзи хсӕн, адджындзинадмӕ уарзондзинад. Бузныг. Сценӕмӕ хуынд цӕуы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Джиоты Алан. Цӕй сывӕллӕттӕ, куыдтӕ стут? Иуылдӕр ныффыстат фыстӕг Митын Дадамӕ, нӕ? Ой, ӕмӕ ӕм куыд кӕсы, фӕхъӕццӕуын кодта, уӕ лӕвӕрттӕ Митын Дада? Ой, мӕ ныртӕккӕ фендзыстӕм уӕдӕ. Цы ныффыстай Митын Дадамӕ, зӕгъ-ма нын ӕй. Спортивныйтӕ. Спортивныйтӕ. Индира, ды та мӕ чызг цы ныффыстай? Спортивныйтӕ. Ты дӕр спортивныйтӕ, хъуамӕ спортсментӕ рассӕуат, нӕ? Ды та? Та планшет. Ды Андрей дӕ? На. Дӕ? Артемий Газзаев, нӕ? Ды та цы ныффыстай? Ӕппӕты диссаджы лӕвар куы ныффыстай Митын дадамӕ, зӕгъ-ма нын ӕй. Квадроцикл ныффыстай. Мӕ мын ды нӕ уый банывз радтай еуӕд. Куы дын ӕрхӕсса Митын дада, уӕд дам дӕу дӕр ӕзбадын кӕндзынӕн ӕмӕ дам дӕ ралас-балас кӕндзынӕн, афтӕ мын нӕ загътай. Ӕмӕ ӕрхаста дын ӕй куыд дӕм кӕсы? Ое, мӕ ныртӕккӕ дӕ базондзыстӕм. Ага. Мӕнӕ дӕ квадроцикл. Афтӕ сау дӕ зӕрдӕмӕ. Йӕ упаковка дӕр тынг у, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мидӕгӕй дӕр тынг уыдзӕнис. Тынг ӕфсӕрмыгӕнаг сывӕллон, тынг. Ахӕм ӕфсӕрмыгӕнаг сывӕллон никуы федтон, фӕлӕ йын диссаджы фӕндтӕ ис. Хъуамӕ зӕгъат Митын дадайӕн сывӕллӕттӕ. Инназ уӕхи хуыздӕр дардзыстут, хуыздӕр ахуыр кӕндзыстут. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ кӕмӕн рырвыста, уымӕн дӕр дыууӕ ныхасы бар куыннӕ хъуамӕ раттӕм. Бирӕ мӕ фӕфарста Митын дада нӕ сывӕллӕтты тыххӕй. Куыд сывӕллӕттӕ сты хорз ахуыр кӕнын, чи мӕнӕ загътон, что иуылдӕр сты круглые отличниктӕ. Гӕнӕн и кӕмдӕр рӕдийгӕ дӕр фӕкодтон, фӕлӕ ай сымахӕн у стыр задача ӕмӕ хъуамӕ сыххӕст кӕнат фидӕнмӕ. Базыдтам уый ӕмӕ базыдтам, сараздзыстут ӕй. А это Джиоева Василиса. Джиоева Василиса нам нӕй. Сценӕмӕ хуынд цӕуы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Милена, зӕгъ-ма нын ӕй, дӕ хорзӕхӕй цы ныффыстай дӕ фыстӕджы Митын дадамӕ? Ботинкотӕ. Ботинкотӕ. Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, фӕхӕццӕ сты? Нӕ. Нӕ. Цӕмӕннӕ? Ӕвӕццӕгӕн дӕхи тынг ӕвзӕр дардтай. Нӕ. Уӕдӕ цӕмӕннӕ хъуамӕ ӕрхӕццӕ уай? Нӕ дӕ уырны Митын дада? Ой. Уырны дӕ. Уӕдӕ кӕд Митын дада уырны, уӕд дӕ хъуамӕ уый дӕр бауырна ӕмӕ дӕ лӕвӕрттӕ ӕрхӕццӕ сты. Костя, зӕгъ-ма мын ӕй ды та, ды та цы ныффыстай? Ботинкотӕ. Ботинкотӕ ныффыстай ды дӕр. Мӕ махӕн ам цы дзырдта еуӕд. Мӕн дам афтӕ фӕнды, цӕмӕй дам мын Митын дада йӕхӕдӕг ӕмдзӕвгӕтӕ дзура. Ӕмӕ уый дӕр уыдзӕнис. Мӕ дӕумӕ куыд кӕсы, дӕуӕн цы фӕхӕццӕ кодта? Ой. Ой, ныр та уый тӕккӕ базондзыстӕм. Алан табуафси. В общем, сывӕллӕттӕ, мӕнӕ Митын дада загъта хафта, сӕхи дам дардтой тынг хорз. Аса уый тыххӕй ботинкотӕ дӕр ма, спортивный жабыртӕ дӕр ӕрбарвыста. Мӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Сывӕллӕттӕ, ног аз хорзӕх уӕд. Алан та стыр бузныг. Митын чызгы номӕй. Ӕмӕ дын Хуыцау ноджы бирӕ ӕнтыстытӕ радта, цӕмӕй мын ахӕм лӕвӕрттӕ Митын Додой номӕй хӕццӕ кӕной. Сценӕмӕ хуынд цӕуы президенты ӕххуысгӕнӕг Гаглойты Николай. Дӕ ном ма мын зӕгъ. Хетӕг. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Митын Додо дӕ бӕллицы хӕст кодта. Ое. Дӕ ном дӕ мыггаг ды дӕр? Алан. Дӕу дӕр уырна Митын Додо дӕ бӕллиц кӕй сыххӕст кодта? Ое. Тынг хорз. Савлухы варцин. Уырны дӕ Митын Додо дын дӕ бӕллица кӕй сыххӕст Ое. кодта? Кочева Любовь. Дӕу дӕр уырдзӕнис, нӕ? Кӕй дын цы хӕс уыдысты? Тынг хорз. Уӕдӕ тӕккӕ базондзыстӕм сывӕллӕттӕ фӕхӕццӕ сты уӕлӕвӕрдтӕ ӕви нӕ. Любовь, цы ныффыстай ды? Детские кухня. Детский кухня. Ды та цы ныффыстай Митын дадамӕ? Жабырт. Митын дадама дын жабыртимӕ ноджы къуртка дӕр балӕвар кодта. Цӕмӕй дӕм хъарм жабыртимӕ къуртка дӕр скӕнай. Ӕмӕ цы хъуамӕ зӕгъай, Хетӕг? Спасибо. Ды та цы ныффыстай Митын дадамӕ? Телефон. Мӕнӕ дын Митын дада телефон рарвыста. Ӕрмӕст дам мӕ бафӕдзӕхста, бирӕ дам иуджын бахъаз. Ты та ныффыстай? Скоростной велик. Мӕнӕ дын ис уӕдӕ. Скоростной. Райгондӕй баззадтӕ? Фойе. Мӕ мамӕ Митын дада бафӕдзӕхста, джӕхтам ахуыр кӕнут. Джӕх ахуыр кӕнут? Иуылдӕр уый. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ иннӕ азмӕ уӕ фӕндтыл ноджы хуыздӕр ахъуыды кӕнут, цы ныффысдзыстут Митын дадамӕ, ӕмӕ уын ацы аз та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕд фыццаджыдӕр ӕнӕниз, ӕнӕмаст ӕмӕ уын хорз, рӕсугъд фӕндтӕ цы уа. Нӕ газ хорзӕхӕд ӕмӕ Гаглойты Николайӕн дӕр стыр бузныг, кӕй фӕхӕццӕ кодта Митын дадайы лӕвӕртты нӕ сывӕллӕттӕн. Горячее сердце в груди, жажда мести. Нажав на курок, я решил вопрос чести. Когда окружила меня волчья стая, стал сопротивляться, пощады не зная. Не встал на колени, хотя было страшно. Ведь правда со мной, остальное не важно. Когда друг в беде, то я спину прикрою и за своих близких встану горою. Ветер напевает свой мотив, со мной мои друзья, и не остался я один. От этого ловлю свой позитив и с гордостью шагаю по земле осетин. Дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам, дари-де. Дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам, дари-де. В этой жизни много людей, похожих на зверей. Внутри с душой шакала наш мир делают больней. Но есть еще такие, которые по жизни львы. Благодарю я Бога, что среди них друзья мои. Ветер напевает свой мотив, со мной мои друзья, и не остался я один. От этого ловлю свой позитив и с гордостью шагаю по земле осетин. Дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам, дари-де. Дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам, дари-де. Сценӕмӕ хуынд цӕуы хицауады сӕрдары хӕдивӕг, финансты министр Тадтаты Дзамболат. Ды нын дӕ Тариел ви Эрик? Эрик дӕ. Кочиев. Ды? Тариел. Ариша, красавица, солнышко наше. Якименко, да? Да. Ну что, ребят, как вам кажется, ваши подарки прибыли? Да? Скажите нам, пожалуйста, что вы написали Дедушке Морозу? Эрик, что ныффыстай? Автомат. Автомат! Мӕ фӕстаг ма бафыстай. Игрушечный, нӕ? О, ӕндӕр фӕтарстысты ам иууылдӕр. Ды та цы ныффыстай? Смартфон. Смартфон. А ты, Ариша? Спортивки. Спортивки. Ну что, сейчас мы узнаем, ваши подарки здесь или нет. Дзамболат фӕхӕццӕ сты? Фӕхӕццӕ сты Митын дадамӕ, сӕ фыстӕджытӕ. Мӕ мын хӕс лӕвӕрд уыдис, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ фӕхӕццӕ кӕнын нӕ чысыл ӕмбӕстӕгтӕн сӕ Подароктӕ ракуырдтой адӕм. Раст зӕгъгӕ, Эрик Митын дадамӕ ныффыстой автоматы тыххӕй. Мӕ мад рарвыстон ноджы йемӕ тынг рӕсугъд пистолет, цӕмӕйдӕриддӕр джы дӕ ӕфсымӕртимӕ кӕнӕ дӕ хорз адӕмимӕ, дӕ ӕмбӕлттимӕ хъазай. Хуыцау дын уый самондджын зинад радта, цӕмӕйдӕриддӕр ӕй знагы ныхмӕ макуы сисой асы ахуызӕн хсӕнгарз, фӕлӕ йӕ пайда кӕной ӕрмӕстдӕр хъазыны рӕстӕджы. Дзӕбӕх ма нӕнизы кӕддӕриддӕр мӕн ӕххуыс кӕнгӕ. Ас лӕвар дын бакодта Митын дада. Значит, ныффыста Тариэл телефоны тыххӕй. Зӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Митын дадамӕ мӕ фӕхӕццӕ кодта. Мадӕн ашы телефонӕй алы хатт дӕр рӕсугъд хъуыддӕгтӕ сыхъусой хӕрзамонд радтат стыр хуыцау мадӕн рӕсугъд хорздзинад лӕвар кӕнӕд. То, что касается Арины. Мы получили ваше обращение. Обращение исполнено. Дед Мороз отправил вам спортивный, красивый спортивный костюм и пожелал с любовью передать вот этот подарок, чтобы вы занимались этим, в этом спортивном костюме на здоровье. Спасибо. Удачи вам. Ну что ж, ребят, в Новый год с новыми подарками! Да. Дзамболат, стыр бузныг сымахӕн. Стих хочешь рассказать? А ну-ка иди Давай. сюда, конечно. Давай, давай. Засверкай огнями елка, нас на праздник позови. Все желания исполни, все мечты осуществи. С Новым годом, с новым счастьем всех поздравим, а потом и походим хороводом, и станцуем, и споем. Молодец, Молодец. умничка. С Новым годом, Ариша. Ӕрцӕугӕ Ног аз алкӕмӕн дӕр ӕрхӕссӕд бирӕ рӕсугъддзинад, амондджындзинад, ӕмбарындзинад ӕмӕ нӕ республикӕ размӕ ссӕуа алыхатт дӕр экономикӕйы ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ финанстӕй дӕр хӕрз амондджындзинад балӕвар кӕнӕд алкӕмӕн дӕр. Сценӕмӕ хуынд цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны юстицийы министр Джиоты Алан. Здравствуйте. Здравствуйте. Это у нас, значит, София, да? Это у нас Марат. Да? Каролина. И Каролина. Да? Марат, Харидакух. Молодец. Ну что ж, Значит так, Каролина. Мӕнӕ дӕ фыстӕг мӕм ӕрбашыди, уӕдӕ ӕрбарвыста Митын дада, нӕ? Мӕнӕ ай дӕу, нӕ? Мӕ мын бафӕдзӕхста, Каролинӕйӕн, дам, планшеттӕм балхӕ. Планшеттӕ хъуыди? О, уӕд, значит, мӕнӕ кӕс-ма, мӕ дын ноджы ныффыста Каролина. Зӕрдиагӕй дын лӕвар кӕнын ацы планшет нӕуӕг азмӕ, Митын дада. Ой, Дженни, дӕу. Бузныг зӕгъджынӕ Митын дадайӕн, хорошо? Так, София. Давай дӕр башыди фыстӕг Митын дадама, не? Ты по-русски говоришь? Письмо пришло к Деду Морозу, а он мне сказал, что Каролине вот передай, говорит, планшет. Планшет был? Ага, представляешь? И вот он тебе написал, что «Дорогая София, с радостью дарю тебе этот планшет на Новый год. Дед Мороз». Представляешь? Все, это тебе. Держи. Спасибо скажешь Деду Морозу. Так, Марат, дӕ фыстӕг та уыди велосипедимӕ, нӕ? Мӕ дын лӕвар кӕны Митын дада Мелашевы велосипед. Мӕнӕн бахӕс кодта, цӕмӕй дӕм ӕй фӕхӕццӕ кӕнон. Аба исты, асигнал ма ӕртӕ исты. Аба, райма вахстар. Сбад мӕ лантӕ. Давай, давай, давай. Давай. Аба. Ага. Базыды, афта асигналка. Ага. Зоныс велойыл Марат? Все. Ага. Ленин горман тахто велой. Рогатка. Давай, молодец. Ага. Сывӕллӕттӕ фӕцыдысты уӕ зӕрдӕмӕ. Понравились вам подарки? Да. Вы счастливы? Да. Ну тогда с улыбками на Новый год. Спасибо вам огромное, ребята. С Новым годом. Алан Николаевич, сымахӕн дӕр стыр бузныг. Бахтаут, бузныг алкӕмӕн дӕр, нӕуӕг азы хорзӕх уӕд. Мӕхӕдӕг дӕр сывӕллонау цин кодтон, сӕ райгонд цӕсгӕмттӕ сын кодтон, уӕд. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын ацы ногазон проекты хай чи райста, уыцы адӕмӕн. Сценӕмӕ хуынд цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнады министр Марат Павлов. Дима, цы ныффыстай дӕ фыстӕджы Митын Дадамӕ? Пистолет нерв, нерв. Пистолет. Данил ды та? Телефон. Телефон. Камила ды та? Кукла. Кукла. Мӕ куыд уӕм кӕсы, ӕрхӕццӕ уӕлӕвӕрдтӕ? Иммон нӕй зӕгъут, дзӕбӕх ахуыр кӕнут? Хъусут хистӕртӕм? Ӕмӕ Митын дада уый зоны ӕмӕ мӕнӕ лӕвӕрттӕ ӕрвыста. Тӕккӕ сӕ базонджыстӕм, нӕ? Но вы знаете, Дед Мороз передал подарки. Все письма ваши он получил, изучил. Вот. Долго удивлялся пистолету. Вот. Но к пистолету приложил еще... Ты этот пистолет хотел? Ого. Да? Ну, он решил еще, к нему еще автомат нужен. Ничего себе. И положим сюда. И там, если что, патроны, если закончатся, вот запасные. И, и сладкий подарок. Хорошо. Так. Здесь твой также Дед Мороз просил передать телефон. Но, но ты просила 23-ю модель, он говорит, надо поновее, а 24-ю тебе взяли. С оригинальной зарядкой и с чехлом. Ага. Да? Давай, все туда же. И вот так же сладкие конфеты тебе на Новый год. А это для сменки, сменную обувь носить. Хорошо? Такую куколку хотела? Со сменными платьишками. Да? И сладкие конфеты тебе. Можно сладости, да? Да. Ну вот, просил передать. Ну что, ребят, понравились подарки? Да. Мне они самой тоже очень понравились. Подарки получают дети, а радуюсь я. Спасибо вам огромное. Ну, мы просто передали. Да, Это за всё то, Дед что Мороз. вы доставили эти замечательные подарки нашим деткам. Спасибо. С Новым годом вас! Сценӕмӕ хуынд цӕуы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Техты Альберт. Настюша, зӕгъ-ма мын ӕй, цы ныффыстай Митын Дадамӕ дӕ фыстӕджы? Спортивныйтӕ. Спортивныйтӕ. Ды та, Алим? Телефон. Телефон. Ӕмӕ куыд уӕм кӕсы, ӕрхӕццӕ сты? Уе. Дӕумӕ та куыд кӕсы, ӕрхӕццӕ сты? Уе. Мӕ та тӕккӕ базонджыстӕм. Кодчикӕн уӕхи джабӕх дардтат нӕ къаназмӕ, Митын дада фӕхӕццӕ кодта уӕ фыстӕгтӕм, бафарста мӕ, фӕхӕццӕ кодта подаркатӕ мӕ, дам, ас ног аз дӕр уӕхи дзӕбӕх куы дарат, уӕд та ноджы стырдӕр мӕ фылдӕр подаркатӕ Митын дада рырвитджынимӕ. Иннӕ аз дӕр уӕхи дзӕбӕх дарут, хистӕртӕм хъусут мӕ. Ноджы фылдӕр подаркатӕ. Ай, дӕмӕн ай телефон ӕрвыста. Настя, дӕуӕн та спортивный костюммӕ ласовкатӕ. Дзӕбӕх ӕнӕнизӕй сӕ батонут ма, фидар ма ӕнӕниз ут. Бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Что, дети? Ног аз хорзӕх уӕд сымах дӕр. Стыр бузныг. Дзӕбӕх ут. Сценӕмӕ хуынд цӕуы культурӕйы министрады минӕвар Хуыгаты Аланӕ. Что, Имран, что ты написал в своем письме? Скажи, пожалуйста, что? Маскировку и Алису. И Алису. И, как ты думаешь, доставил Дед Мороз свой подарок или нет? Да, Сейчас узнаем. Имран, вчера мне позвонил Дед Мороз и дал очень важное поручение. Сказал, что ты написал ему письмо, в котором указал, что хочешь, что вел себя хорошо и хочешь, чтобы Дед Мороз на Новый год подарил тебе колонку Алиса и маскировочный костюм, правильно? Да. Вот он мне дал поручение, и я с радостью тебе вручаю эти подарочки. Держи. Держи. Ну что, Имран, счастлив? Конечно. С улыбкой встречаем Новый год, да? И что нужно сказать Дедушке Морозу? Спасибо. Спасибо. Не мне, давай на камеру. Скажи, скажи спасибо, Дедушка Мороз. Спасибо, Дедушка Мороз. И спасибо этой красавице Алане, да, что она доставила эти подарки. Алана дӕн дӕр стыр бузныг, кӕй нын фӕхӕццӕ кодтай. Ахӕм мадзӕлттӕ кӕй аразут ӕмӕ Ирыстоны сывӕллӕттӕн та ӕмӕ ӕгас Ирыстоны адӕмӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сыл ног аз хорз ӕрцӕуа, бирӕ хорздзинӕдтӕ сын ӕрхӕсса, нӕ дунейӕн та сабырдзинад, мӕ нӕ адӕмӕн та ӕнӕниздзинад. Хуыцау зӕгъӕд, стыр бузныг. Ӕмӕ ног аз хорзӕхӕд. Стыр бузныг. С Новым годом! Ӕрцыдыстӕм. Ой, пойдем. Сценӕмӕ хуынд цӕуы арӕзтады министр Эльзарты Константин. Можно я тебя возьму на руки? Цӕмӕй дӕ хъусон. Шы бӕрӕгбон уый зоныс? Шыршау, шы праздник ӕршау? Зымӕг. Ма зымӕг шы праздник вӕййы? Елочка та нын сӕмӕййон. Новый? Новый год. Новый год. Ма Новый годы самый главный хъуыддаг свӕййын байда. Подарок-то. Митын дада шырбахӕссын байда. Подарок-то. Маджисы подарок куырдтай. Зӕгъ-ма. Сахай Шыджыро куырдтай. Нолай хъуыды кӕныс? Хъарм ботинкотӕн зырдтай хо. Ма дӕ сӕмӕ хъуыди хъарм ботинкотӕ Дед Мороз мӕхимӕ сӕвз хӕжорм. Ма витовто хъуыды кодта, чегӕндон Стасик хъуымӕ мӕм ӕрбашау. Мӕ дом ӕрмӕст ботинкоты возолуджени мӕм уыдын аляска куртка дӕр радта, сӕмӕ йӕм йӕхимӕ ныццӕуай. Мӕ дӕ старый устюгы йӕхӕдӕг фенджен. Хорз? Сӕджын Настасик. Уымӕ дын мӕнӕ хомыствӕдӕ дӕ ботинкотӕ дӕр, мӕ дӕ куртка дӕр. Сфӕразджӕцӕ? Йӕхион йе рдыгӕй фашист ацыдис. Дзӕбӕх ногазтӕ сӕвӕт не ппӕтыл дӕр. Ма теуононӕн кӕми. Фӕрынчын. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Ӕмӕ рӕсугъд ногазтӕ сӕвӕт. Сценӕмӕ хуынд цӕуы Национ банчы сӕрдар Джиоты Жанна. Ну что, ребят, здравствуйте еще раз. Приятно вас видеть вновь. Скажите нам, пожалуйста, какие письма вы написали Дедушке Морозу? Я ролики. Ты ролики. Ты та? Телевизор. Телевизор. Хъуамӕ кӕса телевизормӕ. Ой, ногазы. Ды та? Вело. Вело. Ну а ты что написал дедушке? Выжигалку на доске. Выжигалку на доске. И как вам кажется, ребята, дедушка доставку сделал? Да. Да? Да. Да. А почему вы так уверены? Перед вами ваши подарки, да? Да. Да. Ну, сейчас мы узнаем. Ну, дорогие детки, когда я сюда ехала, я встретила Деда Мороза, и он передал подарки вам. Но я перепутала их. Вот не знаю, кому какой подарок должен достаться. В одном пакете у нас зажигалка, выжигалка, там еще есть и борцовки. Там Мое еще- борцовки. Это твое? Да. Там еще груша есть. Ну, Груша не мое. Как не твое? Боксерская груша разве не твоя? Я это не заказывал еще. Ну, твое же письмо здесь у меня. Вот у меня все письма есть, Дед Мороз мне их отдал, там написано было, что там есть борцовская груша, там есть борцовки, там есть перчатки. И смарт-часы. Ну, Это твое же? Может, Ты же писал. может там еще Да. у нас один, дорогая. Это вот здесь они у тебя. И рюкзак ты, наверное, еще написал. да, да, рюкзак. Ну, значит, это вот, наверное, тебе. Да. Одно письмо было адресовано Фатиме. Фатима, это, наверное, ты, да? Это телевизор. И Дед Мороз отправил тебе его. Ну, один велосипед мы передадим тому, кому его направил Дед Мороз, это Тараев Ираклий в Ленингор. А второй велосипед, наверное, это Кабулов Давид, да? Ты написай письмо. Я... О. Мана хаша вело, мана хай. So, гыццыл, гыццыл вело, да, ансонс вело. Ома, вот это хорс. Так, и София. София заказывала что? Ролики? Да. Ролики и наколенники для езды. Вот в этом пакете ролики и наколенники. Умеешь на роликах? Я вас всех поздравляю с Новым годом. И я желаю вам, чтобы у вас всегда глаза сияли счастьем, а мы, взрослые, будем всегда стараться, чтобы вас всегда радовать и чтобы и мы радовались вашим успехам. И доставлять подарки от Дедушки Мороза. Обязательно. Ну что ж, ребят, с Новым годом, с новым счастьем! В Новый год с новыми подарками и с улыбкой. Спасибо вам огромное. Ма сымах дӕр ног аз хорзӕх уӕд. Сценӕмӕ хуынд цӕуы паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс-ы» директор Гӕбысты Ацӕмӕз. Гас нӕм цӕут, сывӕллӕттӕ! Алкӕй дӕр уӕ тынг дзӕбӕх зонын, ӕмӕ дзӕбӕх сывӕллӕттӕ кӕй сты, уый ӕз дӕр зонын, фӕлӕ Митын Додо дӕр куыддӕр базыдта, ӕмӕ мӕн ӕвӕццӕгӕн уӕлӕвӕрдтӕ фӕхӕццӕ кодта. Милана, цы ныффыста Митын Додомӕ? Спортивныйтӕ. Спортивныйтӕ. Иришка, ды та? Не зачем. Не, за мене дын ӕрцыдис уже такая бозунчистая. Спортивный. Асланчик, а ты что написал дедушке? Даже спортивки. Ну что, сейчас мы узнаем. В общем, Аслан Ирина Милана. Дысо ма Митин Додор бошудис. Ма мын афтӕ мӕнӕ мадам хаду фӕхӕццӕ кӕн Ирина Милана Асланӕн. Сӕхи дам хорз дардтой, хорз дам ахуыр кӕнынц. Мадам, зӕгъын афтӕ, что хуыздӕр ноджы дарджысты сӕхи дӕр, сӕ кӕрӕдзимӕ дӕр хорз кӕсдзысты, кӕрӕдзин боргӕ сӕрджысты. Ма хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ма афӕдз-афӕдзмӕ хуыздӕр хуыздӕр куы цӕуа, хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Хай мӕм мӕнӕ радта Иринайы подарок. Ӕмӕ афтӕ урс спортивный костюм мадам мын ссарӕд капюшонимӕ. Мӕ мӕнӕ рарвыстам, ӕмӕ афтӕ фӕхӕццӕ мадам иунӕгӕй. Хӕуыс урс костюмы. Мӕ мӕнӕ дӕттын, кӕй мӕм радта хӕуи. Мӕ мадынджы нывӕрдта ноджы капюшонимӕ куртка дӕр. Ай? Ага. Хай та мын загъта Миланӕн дам мын фӕхӕццӕ кӕ. Мӕ Милана мӕнӕ дӕр рарвыста ӕндӕр спортивный костюм. Мӕ мын афтӕ ис, ӕмӕ дам зымӕг азал ма уый тыххӕй ма дам ноджы куртка дӕр нывӕрдтой. Ӕмӕ дын ноджы мӕнӕ куртка дӕр, ай. Хай Аслан дӕуӕн. Дӕн дӕр спортивныйтӕ йын загътай, сӕмӕй дын спортивныйтӕ радта. Мӕ мад мӕнӕ куртка дӕр рарвыста. Сӕмӕй дам зымӕг азал ма. Мӕ ног азыл дзӕбӕх ӕссӕвӕд, кӕстӕртӕ дзӕбӕхмӕ рӕсугъдӕд, алкӕй кӕстӕртӕ дӕр дзӕбӕхмӕ рӕсугъдӕд, алкӕй бинонтыл дӕр хорздзинӕдтӕ сӕт, мӕ ног азыл хӕццӕ кӕн, мӕ ног хорздзинӕдтӕ куыд хӕсса, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Сымах та дзӕбӕх ахуыр кӕнут. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, сывӕллӕттӕ. С наступающим Новым годом! Счастья, удачи! Люблю вас! Сценӕмӕ хуынд цӕуы фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Алан. Дима, зӕгъ-ма мын нӕй, цы ныффыстай Митын Додомӕ? Телефон. Телефон. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ӕрхӕццӕ дӕ низ дӕ лӕвар? Уы. Ӕчигӕн дӕхи дзӕбӕх дардтай, нӕ? Уы. Ахуыр та куыд кӕныс? Дзӕбӕх. Уӕдӕ дын ам уыдзӕнис. Ды дӕр ма мын зӕгъ дӕ ном? Амина. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Митын Додо дын дӕ лӕвӕрттӕ ӕрхаста? Ой, тынг хорз. Мӕ цы ныффыстай? Спортивныйтӕ. Сӕрмӕт, зӕгъ ма мын ӕй, цы ныффыстай Митын Додомӕ? Телефон. Телефон ныффыс. Цӕмӕн дӕ хъӕуы телефон, куы нӕ мын ӕй зӕгъай? Кӕмӕ дзы хъуамӕ дзурай? Мӕ мадмӕ. Дӕ мадмӕ. Ӕмӕ дзы хъазгӕ нӕ кӕндзынӕ? Ой. Хъазгӕ дӕр дзы кӕндзӕ. Ӕрмӕст уроктыл куыд нӕ бадай, уӕд, нӕ? Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ӕрхӕццӕ ис дӕ телефон? Ой. Такӕй базондзыстӕм. Жолай дӕ? Дед Морозмӕ фарста Жолай. Мадам, дӕ ном куыд хуыйны? Сӕрмӕты. Бирӕ дам джумахъоз. Дӕр адам дын ӕй байсдзӕн фӕстӕмӕ. Афтӕ загъта Дед Мороз. Хорз? Дима, дӕу дӕр бафӕдзӕхста. Бирӕ дам куы хъазай телефонӕй, мадам ӕхсӕвыгӕтты дам куы хъазай, там дын ӕй фӕстӕмӕ райсдзӕн. Бирӕ нӕ хъазджа. Нӕ. Та дӕуӕн рарвыста Митын Дада. Зӕгъут ма мын, сывӕллӕттӕ, ӕппӕты уарзондӕр бӕрӕгбон уын цы у? Дӕуӕн цы у, Сӕрмӕт? Телефон. Бӕрӕгбон, бӕрӕгбон, праздник. Шы фылдӕр уарзыс? Дӕ гуырӕн бон, нӕуӕгаз. Нӕуӕгаз. Нӕуӕгаз, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Цӕмӕн? Бирӕ, бирӕ лӕвӕрттӕ дын кӕнын байдайынц? Ой, ӕз дӕр нӕуӕгаз бирӕ уарзын. Сымах та сывӕллӕттӕ? Дим? Ӕз дӕр нӕуӕгаз. Ты та Ӕз дӕр. Иуылдӕр нӕуӕгаз бирӕ уарзынц. Нӕуӕгаз хорзӕхӕд сывӕллӕттӕ. Стыр бузныг уын, сымахӕн та нӕ лӕвӕрттӕ кӕй фӕхӕццӕ кодтат. Фӕлӕ нӕ гыццыл хуртӕ не рбастысты. Фӕхӕццӕ сын сӕ кӕнджыстӕм, дызӕрдыг дӕр сыл мо кӕнут ӕппындӕр. Вперед из песни, ребят! Сценӕмӕ хуынд цӕуы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Здорово! В общем, Владик у нас заказал. Что ты заказал, Владик? Самолетик. А еще? Машинку. А еще? Конфеты. Вот ты себя хорошо вел, хорошо вел, поэтому он тебе все привез. Я знаю, что ты учишь осетинский язык. Скажи, как по-осетински будет солнце? Хур. Молодец, молодец. В общем, ӕз сывӕллӕттӕ сагӕй дӕр хур загъта мӕ хуры фсӕстӕ тиуыл дӕр мӕ Ирыстон та алы хатт дӕр дидин калӕд. Держи, Владик. Что, Захар? Ну что, солнышко, получай свои подарки от дедушки. Пойдем, пойдем, Владик. Что нужно сказать, Владик? Спасибо. Пожалуйста. Сценӕмӕ хуынд цӕуы Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Сагкаты Ацӕмӕз. Серго, зӕгъ-ма нын ӕй дӕ хорзӕхӕй, цы ныффыстай Митын Дадамӕ? Планшет. Планшет. Цӕмӕй дзы хъазай? Ӕрмӕст уроктыл куы нӕ уай, афтӕ, нӕ? Хо. Хо. Зӕгъ, ды цы ныффыстай, зӕгъ-ма мын ӕй? Кукла. Кукла. Куыд цӕуынут, афтӕ ӕрхӕццӕ сты уӕ лӕвӕрттӕ ӕмӕ тӕккӕ базондзыстӕм, куыд. Амондджынад ноджыдӕр нӕ кӕстӕртӕн. Афтӕ азӕй-азмӕ сыл хуыздӕр лӕвӕрттӕ куыд ӕмбӕла, сӕхи хорз куыд дарой, хорз куыд ахуыр кӕной, сӕ мадты, сӕ фыдты фӕндиаг амондджынад. Алкӕй сывӕллӕттӕ дӕр амондджынад нӕнизӕд. Дунейы сывӕллӕттӕ дӕр. Стыр Сабырдзинад бузныг. дунейы. Ах, кӕй Зоя дӕхи йӕ судӕ кукла. Уый та Сергой. Фӕлӕ, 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 фӕлӕ. Ногаз хорзӕхӕуӕт. Сценӕмӕ хуынд цӕуы мидхъуыддӕгты министрады хӕдивӕг Санахъоты Сослан. Зӕгъ ма мын ӕй, цы ныффыстай Митын Дадамӕ? Машина с пульта управления. С пультом управления. Арнелла, а ты, моя хорошая? Телефон. Телефон. Куыд уӕм кӕсы ӕрхӕццӕ сты уӕ лӕвӕрттӕ? Как вы думаете, да? Вы верите в Деда Мороза? Да. Значит, ваши подарки тоже здесь. И сейчас мы узнаем, да, ребят? Конечно, я не знаю, не зонын Митын Дада цӕмидӕг сын нывӕзта. Уый мын нӕ загъта. Загъта, Эдимӕ пакетимӕ жужо. Загъта, Жатца, nem engeded me nosi подарок, az miért van meg? Me, menne. Medim ne nijinot bireste şemelo. Ne daxilde xızdır derken. Цы хъӕуы зӕгъын? Бузныг. Давид райгондӕй баззадтӕ. Бузныг. Фӕсыдысты уӕ зӕрдӕмӕ уӕ лӕвӕрттӕ сывӕллӕттӕ? Марнела efendini, стезагджени, Митын Дадоя, фӕсыди йӕ зӕрдӕмӕ тынгӕй. Рӕсугъд ногазтӕ цӕуӕт сывӕллӕттӕ. Стыр бузныг уын. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Дӕуӕттӕ мӕнӕн мӕ сӕрды дидинӕг Дӕуыттоны залы хсӕв мӕ фынты ٕ сӕрыл. Бамбӕрстон ӕй ӕз, нал уарзыс ды мӕн. Нӕ дӕуӕй сӕрын, тынг зын у мӕнӕн. Бамбӕрстон ӕй ӕз, нал уарзыс ды мӕн. Нӕ дӕуӕй сӕрын, тынг зын у мӕнӕн. Чи уыдтӕн дӕуӕн, нӕ зонын абон дӕр. Ӕз мӕ уарзтӕн жуапп дӕуӕй нӕ куырдтон. Кӕд ӕндӕры бауагътай дӕ зӕрдӕмӕ, Уӕд ӕргомӕй зӕгъыс, дӕу нӕ уарзтон. Бамбӕрстон ӕй ӕз, нӕ уарзыс ды мӕн. Нӕ дӕуӕй сӕрын, тынг зын у мӕнӕн. Бамбӕрстон ӕй ӕз, нӕ уарзыс ды мӕн. Нӕ дӕуӕй сӕрын, тынг зын у мӕнӕн. Бамбӕрстон ӕй ӕз, нӕ уарзыс ды мӕн. Нӕ дӕуӕй сӕрын, тынг зын у мӕнӕн. Бамбӕрстон ӕй ӕз, нӕ уарзыс ды мӕн. Нӕ дӕуӕй сӕрын, тынг зын у мӕнӕн. Сценӕмӕ хуынд цӕуы мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Лалыты Геннадий. Зӕгъ-ма нын ӕй, цы ныффыстай дӕ фыстӕджы Митын Дадамӕ? Бадингатӕ. Бадингатӕ, цӕмӕй дын хъарм уа дӕ къӕхтӕ, нӕ? Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ӕрхӕццӕ сты дӕ лӕвӕрттӕ? Ое. Ое, кӕцӕй йӕ зоныс? Зиуттӕн. Митын Дада мын бахӕс кодта, цӕмӕй мӕнӕ шы фыстӕг ныффыстай. Ӕушы нушег фыстыди ӕвдун, цӕмӕй фӕхӕццӕ кӕнун Виленамӕ. Уӕдӕ ноджыдӕр мӕнӕ ноггозы хорзӕхтӕд ирӕзты рӕсугъдӕй Елшинбӕллай Ӕйамудта стыхсо балавар кӕд. Мӕ ма Митын дада загъта, хорз дам кӕй ахуыр кӕны Вилена, уый тыххӕй ма цымӕ гондорӕстӕ ма сӕм бафтыдта. Мӕ ноджыдӕр мӕнӕ йӕ лӕвӕрдта Митын дада. Райгондӕй баста Вилена. Райгондӕй баста. Поздравлять кандидат. Поздравляю. Стыр бузныг уын. С Новым годом! Сценӕмӕ хуынд цӕуы мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Морданты Спартак. Привет, Лейла. Здравствуйте. Куыд дӕ, дӕ? Дзӕбӕх. Ныффыстай фыстӕг Митын Дадамӕ? Уэ. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ӕрхӕццӕ дӕ лӕвар? Уэ. Ӕмӕ йӕм цы ныффыстай? Спортивкӕтӕ. Спортивкӕтӕ. Уарзы спортивкӕтӕ? Уэ. Ӕмӕ цы тынгдӕр уарзы спорт, кафын ӕви зарын? Зарын. Уӕдӕ спортивкӕтӕ цӕмӕ ныффыстай? Спортивкӕтӕ кафдзынӕ? Ӕдӕй тӕккӕ базонӕ Митын дада дын дӕ лӕвар ӕрхӕццӕ кодта ӕви нӕ? Митын дада мӕн фӕзырдта ӕмӕ мын загъта, бахӕс мын кодта. Лейлайӕн, дам, нӕ мӕнгӕй спортивкӕтӕ ныххӕс. Ӕмӕ домӕй ферохи худ спортивон худ. Ӕмӕ дон кроссовкӕтӕ дӕр. Мӕ дын уыдон дӕр рарвыста. Аха. Схъуымӕ зӕгъай, Лейла? Спасибо. Сын зӕрдӕ. Уарзыс ног аз? Ой. Митын дада дӕ уырны? Ой. Ой, мӕн дӕр тынг уырны. Абон дӕргъы сӕуынын уымӕй гӕсгӕ. Стыр бузныг сымахӕн, рӕсугъд ногазтӕ сӕуӕд. Ӕмӕ мын ахӕм рӕсугъд лӕвӕрттӕ цы кӕнат, алаз дӕр амонд уын стыр раттӕд. Спасибо большое. Всего хорошего. Сценӕмӕ хуынд цӕуы мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Плиты Игорь. Газ нӕм цу, Азӕмӕт? Куыдтӕ дӕ, Азӕмӕт? Дзӕбӕх. Ныффыстай фыстӕг Митын дадамӕ? Уе. Уе. Ӕмӕ дзы цы ныффыстай? Машина. Машина. Ӕцӕгӕй ма машина? Уӕдӕ? Пультовый. Пультовый. Ӕмӕ куыдтӕм кӕсы, ӕрхӕццӕ ис? Уе. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, уымӕн ӕмӕ Азӕмӕт у тынг дзӕбӕх сывӕллон, тынг дзӕбӕх ахуыр кӕны, тынг. Ӕмӕ йӕ тӕккӕ базондзыстӕм, Митын дада ӕрӕрвыста дӕ лӕвар ӕви нӕ? Митын дадаимӕ ныхас кодтам, мӕм доказывается, йӕхӕдӕг дӕр дӕ дзӕбӕх зоны, джех лӕппу донмӕ. Просто дон сывӕллӕттӕ бирӕ сты, мӕ дон мӕм фӕкӕсут сымах дӕр, алкӕуыл дон сӕ мӕхуыдтӕг нӕ байуарджынӕн. Тамамӕй фӕхӕццӕ кӕн. Зон дын дӕхи дӕр мӕ куыд ахуыр кӕныс? Ӕртӕ дӕ ницы. Нӕй ды. Чидӕр дам мӕ зӕрдӕ хцон. На, дзӕбӕх ахуыр кӕны. Куыд лӕппу, афтӕ дам нӕй джех лӕппу. Мӕ дам машинӕйы дам иу хъазӕт уроктӕ дам куы сахуыр кӕна, уӕд. Базыдтам. Уый тыххӕй мӕ нӕ фӕстӕмӕ хъуамӕ зӕгъон. Ныхас дам радта видам, нӕ. Дӕттыс ныхасы? Зӕгъӕн азӕмӕт? Бузныг. Митын дадаӕн бузныг. Рӕсугъд ног астӕуыл, сӕт иуылдӕр. Алкӕуыл дӕр. С годом, Азӕмӕт. Бузныг. Сценӕмӕ хуынд цӕуы таможняйы комитеты сӕргълӕууӕг Цоциты Александр. Дӕ ном ма мын зӕгъ? Асаев Умар. Райгондӕй баззадтӕ Митын дада дын дӕ лӕвӕрттӕ кӕй ӕрвыста? Ой. Ой. Уӕдӕ тынг хорз. Мӕ Митын дадӕн цы загътай, цы дын къуымӕр ӕрвыстаид? Пультовый машина. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы? Ӕрцыдис дӕ лӕвар? Ой. Уӕдӕ тӕккӕ базондзыстӕм. Митын дада йӕ сагӕй дӕр зыдта дзӕбӕх лӕппу кӕимӕ машинӕ кӕй кӕм ӕрӕрвыста. Таможняйы сӕрты мадамӕй фӕхӕццӕ кӕны. Мӕ нӕфтӕ нывӕрджынӕн, сӕмӕ Идӕу? Мӕ чызгы та бавшы хъуыди. Чи загъта? Смартфон. Дӕн дӕр мӕнӕ ис. Ӕрмӕст куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ хъазгӕ цъусдӕр, уроктӕ фылдӕр. Стыр бузныг уын. Мӕн ахӕм рӕсугъд лӕвӕртты тыххӕй, кӕй сӕ фӕхӕццӕ кодтат, уый тыххӕй. Сывӕллӕттӕ, сымахӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕмӕ рӕсугъд ног азтӕ цӕуа. С Новым годом! Сценӕмӕ хуынд цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министры хӕдивӕг Цоциты Алла. Нӕ сывӕллӕттӕ фӕрынчын сты, хъыгагӕн, фӕлӕ джы иуӕн йе фсымӕр ам ис, мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд Иналы фсымӕр схизӕд сценӕмӕ. Сӕрмӕт, зӕгъ-ма мын ӕй, цы ныффыста де фсымӕр? Спортивныйтӕ. Спортивныйтӕ ныффыста. Мӕ йӕхи дзӕбӕх дарын байдайы. Ое. Ое. Уӕдӕ йын фӕхӕццӕ сты. Ног аз ӕрхӕццӕ кӕны, ӕмӕ Митын дадайӕн тынг бирӕ куыст ис. Фӕлӕ нӕ гыццыл лӕппутӕ нӕ ферох кодта ӕмӕ лӕвӕрттӕ рарвыста Сӕрмӕтӕн мӕ Иналӕн. Иналы хъуыди спортивон костюм ӕмӕ иу костюм нӕ, фӕлӕ йын дыууӕ рарвыста. Каникултӕ ӕрхӕццӕ кӕнын, сывӕллӕттӕн бирӕ рӕстӕг уыдзӕни улӕфынӕн, тренировкӕ кӕнынӕн. Мӕ сӕмӕ йын иу костюм ма, фӕлӕ дыууӕ костюм рарвыстой. Ӕмӕ мон ноджы Митын дадаимӕ, Митын нана дӕр рарвыста йӕ лӕвар. Конфеттӕ, сывӕллӕттӕ конфеттӕ бирӕ уарзынц. Мӕ уый тыххӕй Ачинаг уарзыс, сӕрмӕ тое. Уӕдӕ исӕм радтиналӕн. Радтинсӕ. Сценӕмӕ хуынд цӕуы паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Мӕ номер отчина мӕ дыууӕ значок. Мӕ сӕм фхуджазы фӕстӕгъӕлмӕ кӕсӕм университеты. Сымӕ фӕнды заманы орсчи рдомдта нӕ мӕм афтӕ кӕс хуӕнӕ федтон сывӕллон фӕлӕ орсоузӕнджын Мӕ зӕрдӕ хӕлар. Ӕхсӕв дзӕбӕх ӕвазӕд. Ног азы хорзӕхӕй уӕд. Ерын спортивонтӕ чи рдомдта, уымӕн дӕр хуыцау хорздзинӕдтӕ раттӕд. Малкӕм дӕр нын ног аз дзӕбӕхӕй сӕмбӕлӕд. Уыдон сымахӕн дӕттын фӕстӕмӕ. Мӕнӕн сӕм дзӕбӕхӕй кӕсут. Ӕсӕсӕрон бирӕ цин Стыр бузныг. Дорогие ребята, от себя лично и от имени бойцов батальона «Алания» поздравляю вас с наступающим Новым годом. Пусть в вашу жизнь с приходом нового 2024 года придут и новые сказочные приключения. Желаем вам, чтобы ваше детство было счастливым, насыщенным радостными событиями. Ведь тогда из маленькой радости, маленьких сердец вырастает огромное волшебное счастье и добро. Желаем вам никогда не сдаваться и достигать всех поставленных целей. С Новым годом! С наилучшими пожеланиями командир батальона «Алания» Скиф. Остаев Руслан. Ахӕм добрый дядя уйӕ. Мӕнӕн бирӕ ирон лӕппутӕ службӕ кӕнчу, мӕ астӕккӕсты СВУ процессты. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕ рох кӕнч, уӕддӕр хъуыды кӕнынч, мӕ ӕртӕхсынч, пережотли кӕнын байдӕнч. Ӕрмӕст цӕрын байдӕнч. Так, ацыдыстӕм ерын. Так, Карсанов Иван. Ну, Рынчын. Карсанов Иван Рынчын. Рынчыну, ма я думаю, что инай Хажар инай похашистам. Дорогой Дедушка Мороз, вам пишет Килихсаева Аманда, ученица четвертого класса. Подарите мне, пожалуйста, телефон. Аманда, да, на? Ага. Мӕ Аманда дӕхи джахтартты ху, фарсу Дедушка Мороз дӕр мадам джахтартты дӕхи. Ахуыр дӕр джах кӕныс. Дедушка Мороз, пишет ученик третьего класса. Прошу вас подарить мне борцовскую экипировку 33 размера, если можно, и автомат. Бекоев Тимур. Бекоев Чего Тимур, Давай. Спасибо, молодец. Борба мадаршавис. Акум олимпийский чемпион свой ху. Молодец. Ма хунхоз датыс ру на СФУ не мурда ром буджина. Спасибо, что там до олимпийский победа ху. Ай молодец. Эй, мас шохтар ражур. Вокруг деревясны поле дреме в белизне. Молодец, Ражур. Молодец. Ты младенчиц. Ничего страшного. Ничего, we don't trust you. Наступающий год. Дедушка Мороз, пишет вам ученик второго класса Джуэв Данил. Прошу вас подарить мне ботинки 34 размера и автомат. Маден автомат держи, маден же ботинка держи, маден же биреш атадис. Маден си кажеш Козунец. Ама джах Дело было в январе, стояла елка на горе, а возле этой елки бродили злые волки. Вот как-то раз ночной порой, когда в лесу так тихо, встречают волка под горой, зайчата и зайчиха. Кому охота в Новый год, зайчата бросились вперед и прыгнули на елку. Они прижали ушки, повисли, как игрушки. 10 маленьких зайчат висят на елке и молчат. Обманули волка, дело было в январе. Подумал он, что на горе украшенная елка. Молодец. Молодец. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я ученик второго класса Дудаев Алик. Целый год вел себя хорошо. Прошу тебя, дедушка, купи мне на Новый год пультовую машину и зимние ботинки 34 размера. Скоро, скоро Новый год, нас она принчит. Вот уже, наверное, он к нам в окно стучится. Молодец. Матахчында, шайтахчында. Наступающий, брат. Сценӕмӕ хуынд цӕуы горӕт Цхинвал администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромео. Ясмина, зӕгъ-ма мын ӕй, мӕ чызг, цы ныффыстай Митын Додомӕ дӕ фыстӕджы? Ӕз ныффыстон Дед Морозмӕ костюмтӕ. Костюмтӕ. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ӕрхӕццӕ ис дӕ лӕвар? О. О. Дима, ды та цы ныффыстай? Ӕз Митын Додойӕ ныффыссын кодтон машинӕ на пульте управления. Йӕхӕдӕг дын ӕй фыста? Но. Уӕдӕ? Мӕхӕдӕг. Дӕхӕдӕг ныффыстай? Уӕдӕм куыд кӕсы, ӕрхӕццӕ ис дӕ лӕвар? Оя. Уырны дӕ Митын Додо? Оя. Оя. Никуы уыдтӕ Устюгы? Но. Дард у, Azt уазал у. Оя. О, искашӕстӕм иумӕ. Хорз. Ма уӕдӕ тӕккӕ базондзыстӕм, хӕццӕ цы лӕвӕртты ӕви нӕ? Митын Додомӕ Ортӕ хухы йӕхи сӕттӕ кӕны нӕуӕггозмӕ. Йӕ лӕвӕрттӕ сӕттӕ кӕны гол, кӕй голджыты вӕры, кӕй коробкоты вӕры, хъуамӕ нӕгозмӕ ссӕуа. Фӕлӕ Йӕм фӕстаджытӕ фӕхӕццӕ сты ӕмӕ мын загъта, Шалымӕ дам ӕз нӕ газмӕ сӕрмӕдмӕ дам мын сӕ фӕхӕццӕ кӕн. Ӕмӕ нӕ ӕрхӕццӕ сты ӕмӕ мын сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ Раст мӕм сӕ радта, уым ӕркӕсӕм. Дам, Ясминайӕн дам, мӕнӕ йӕ костюмтӕ. Ӕмӕ дам, нӕ нӕ конфетӕй нӕ гӕнӕн, ӕмӕ дын конфеттӕ дӕр рарвыста, ӕмӕ дам афтӕ ног азтыл ӕмбӕлӕм. Спасибо. Райгондӕй баззадтӕ? Уе. Уе, мӕ схъӕлдзӕг. Спасибо. Афтӕ дын ӕй сывӕрдзынӕн, уый дӕ фӕкӕсдзынӕн. Ӕмӕ мын Кристина ахӕм нӕй, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн фӕрынчын ис Кристина дӕр. Уымӕн дӕр ӕрӕрвыста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Митын Дада. Рох хатт никӕй ныууагъта. Мадам сӕ ды мӕ бӕсты фӕхӕццӕ кӕн. Ӕмӕ мӕнӕ сты Кристинайы дӕр, мӕ фӕхӕццӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, хъӕбултӕ Ирыстоны ахӕм ныхасимӕ хъӕбултӕ дам сты иумийаг. Ныййарджытӕн махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй нӕ хъӕбулты схъомыл кӕнӕм. Сӕ лӕджы сылгоймагы карӕнмӕ косой, уӕддӕр сӕ бӕтгӕ куы бакӕнӕм хӕдзар, уӕддӕр хъуамӕ дӕмӕ ратонджысты, ничи сӕ барунджини хӕдзары. Ӕмӕ дӕмӕ куы расайӕм бойдӕнчмӕ сыл иумийагӕй мах хсин кӕнын бойдӕн. Мӕнӕ ног азы къӕсӕрыл стӕм ӕмӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, хъӕбултӕ куыдӕй загътон, афтӕ иумийаг сты, мӕ Ирыстоны хъӕбултӕ сы байрӕзой, сы бахъомыл уой. Хорз сылгоймӕгтӕ кадджын нӕлгоймӕгтӕ сӕ сырӕза, ахӕм арфӕ дунескӕнӕг зӕгъӕд. Мӕ сыл хорз азтӕ сӕвӕд азӕй-азмӕ. Бирӕ сӕрут сымахӕн дӕр. Стыр бузныг. Ашы мадзӕлттӕ кӕй уыд, уый тыххӕй. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Гыццыл хъуыддаг нӕ сарӕзтат, уый дӕр стыр хъуыддаг у ныццӕуын Устюгмӕ, Дед Морозмӕ ӕрхӕссын мӕ нашы рӕсугъд лӕвӕрттӕ ӕмӕ нын нӕ хъӕбулты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Стыр бузныг уын, мӕм рӕсугъд ногазтӕ цӕуӕд. Дима, моя Ясмина, с Новым годом вас! Спасибо. Дима, бахъуыдыйӕ кодтон иумӕ сӕм Устюгмӕ. Хорз. Хорз, все. Спасибо. Сценӕмӕ хуынд цӕуы паддзахадон хъахъхъӕнады службӕйы хистӕр Косты Андрей. Цӕмӕн ӕм ӕрбацыдыстут, зӕгъут ма нын ӕй? Нӕ подаркӕтӕ. Ма уын ӕрхӕццӕ сты, кӕцӕй йӕ зонут? Ӕрхӕццӕ уын сты? Ӕрхӕццӕ уын сты? Митын дадамӕ цы ныффыстай? Ноутбук. Телефон. Ты та, Марианна? Спортив. Спортивныйтӕ. Лӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ сты, фӕлӕ ма тынг фӕзӕгъстон Митын Додо. Джӕхтом ахуыр кӕнын нӕмӕнг домынцӕ бофӕрс. Мӕ джӕх ахуыр кӕнут? Мӕ дорддӕр дӕр кӕнджыстут? Ныхос дӕттӕмӕ? Ага. Уӕдӕ мӕ носы лӕвар рорвыста Митын Додо Джиджджоевӕн. Уӕдӕ мӕнӕ ноутбук рорвыста. Мӕ хорз охыргун чыросӕуой Ирыстонӕн хаййомунтын стыр хсӕв булавор кӕнӕд. Ай мӕнӕ хӕс. Схъомӕ зӕгъа Георгий. Спасибо. Стыр конфеттӕ Митын Додо рорвыста. Марианнайӕн вӕццӕгӕн. Къосродзе Марианнайӕн мӕджы ныффыста, шыджы ныффыстай. Спортивный тӕмӕ дам гӕнӕн ис созола, мӕ дын худ дӕр имӕ нывӕрдтон уджы. Мӕ сӕ джабӕхӕй сфӕдорай. Цы мӕ ныффӕхӕс? Куыд рӕсугъд упаковка дын мӕнӕ ӕрмӕст упаковка ӕндӕр дор. Ошы хуршыстоны фысто Тосоево Орлено, на? Стыр кукла дам, стыр кукла мӕнӕ тыххӕй ссардта митын дада, тыххӕй мӕнӕ ма кӕй ясу. Ага, йӕхи ясу. Цӕй сывӕллӕттӕ, фӕцыдысты балӕвӕртты уӕ зӕрдӕмӕ? Цы хъӕуы зӕгъын? Бузныг. Ӕмӕ уын мах та, махӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы рӕсугъд ног азтыл цы цӕуа. Ӕмӕ ӕнӕниз ӕмӕ рӕсугъд цы уӕд. Сымахӕн та стыр бузныг, мӕнӕ ахӕм хӕс уӕхимӕ кӕй райстат, митын дадамӕ кӕй ацыдыстут ӕмӕ нын нӕ хъӕбултӕн сӕ лӕвӕрттӕ кӕй фӕхӕццӕ кодтат. Амондджынат нӕ кӕстӕртӕ иууылдӕр. Хорз нӕ гостӕ сыл сысӕо алы хатт дӕр. Мӕ-иу цыдӕриддӕр ахъуыды кӕной, ӕй-иу дзӕбӕхӕй сырсӕуы ногазы мидӕг, мӕ-ма-иу сын ногазы ӕхсӕв мит дӕр суара миты, ӕй амонд сын стыр хсӕв балӕвар. Уарзут мит сывӕллӕттӕ, уӕдӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕруардзӕнис. Зӕгъ-ма нын, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? Ой. Кӕцӕй зос мидӕгӕй цӕй? Митын дада сайын нӕ зоны. Рырвыста дын дӕ лӕвар ам ис телевизор, мӕ маджы ноджы дӕр ис интернет. Цы кинотӕм чи хъуамӕ кӕсы? Маха. Или мультиктӕм. Мультиктӕм кӕсы? Кӕддӕрты. Уе. Ног азол мӕнӕ дӕхимӕ бакӕсдзынӕ фыццагдӕр, нӕ? Куыд ӕвдисай уӕд? Сценамӕ хуынд цӕуы генералон прокурор Собаты Григорий. Ибрагим, гас нӕм цу. Спасибо. Спасибо. Зӕгъ-ма мын ӕй, цы ныффыстай дӕ фыстӕджы Митын дадамӕ? Кроссовкӕтӕ. Кроссовкӕтӕ. Куыд Ибрагим ахуыргӕнӕг, куыдӕй фыццаг бон нӕ зонын, афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нын Ибрагим у диссаджы лӕппу. Диссаджы. Ӕрмӕстдӕр ахуыр кӕны фунчтыл. Шахматтӕй дӕр хъазы тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ йӕ Митын дада зыдта ӕмӕ дын дӕ лӕвар фӕхӕццӕ кодта. Мӕ тӕккӕ базонджыстӕм, нӕ? Нӕмӕнгӕй дӕр дын фӕхӕццӕ ис дӕ фӕстаг митын додормӕ, ӕмӕ нын бухӕс кодта, цӕмӕй дын ӕй ӕз ӕрхӕццӕ кӕнин. Райсджын дӕ лӕвар ӕрмӕст с условием, иннӕ аз дӕр дӕм цӕмӕй ӕрхауа дзӕбӕх подарок, уый тыххӕй хъуамӕ ахуыр кӕнай фӕнсты. Мӕнӕ дӕр ӕппӕлди дохуыргӕнӕгмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фӕкъаддӕр кӕнджынӕ дӕ уавӕртӕ, дохуыр уавӕртӕ. Мӕ ма нын борьбойӕ дӕр заниматься кӕны. Нӕ, спортсмен дӕр ма нын у. Уникальный сывӕллон. Я вас всех поздравляю с Новым годом и с новым счастьем, чтобы вы все получали все пятерки в школе. С Новым годом, дорогие друзья! С новым счастьем, Ибрагим! Стыр бузныг уын ноджыдӕр ихатты организатортӕн. Хорз ногазтыл ӕмбӕлут. Гос Ирыстон нӕ, фӕлӕ дунейы сывӕллӕттӕ. Уӕд Хуыцау фӕдзӕхст. Уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы рӕстӕг фадат сыгъдӕгмӕ рӕсугъд аргъуан. Мокуя фесафӕм ӕмӕ Сценамӕ хуынд цӕуы Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Куыд хъуыды кӕныс, Митын дада дӕ бӕллиц сӕххӕст кодта? Ой, мӕ цы ныффыстай? Планшет. Планшет? Ага, тынг хорз. Тӕккӕ базондзыстӕм. Мӕ уал мын зӕгъ, ӕппӕты уарзондӕр бӕрӕгбон дын цы у? Новый год. Новый год. Цӕмӕн? Маха. Рӕсугъд у ногаз, нӕ? Ой. Дӕ тӕккӕ базондзыстӕм, фӕхӕццӕ нын кодта Митын дада нӕ лӕвар. Зоай росӕстӕм ӕмӕ фӕндагыл амбӕлди Митын дадамӕ мӕм бахатыди, цӕмӕй сывӕллӕттӕн йӕ лӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ кӕнон. Ӕмӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ сын сӕ рохастон. Аслан, зӕгъ-ма мын ӕй, дзӕбӕх ахуыр кӕныс? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Митын дада зыдта ӕмӕ дын ӕй уый тыххӕй рарвыста. Ног азы хорзӕх! Бузныг. Ног азы хорзӕх уӕд, рӕсугъддзинад, хъармдзинад, ӕнӕниздзинад уӕд бабинонтыл иумӕ. Ӕмӕ дӕуӕн та Аслан мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дзӕбӕх ахуыр кӕнай ӕмӕ фыццагӕй-фыццагдӕр уай ӕнӕниз. Рӕсугъд ног аз. Стыр бузныг уын. Бузныг. Сценӕмӕ хуынд цӕуы Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Гаснан цӕут Алан Тамазович. Куыд хъуыды кӕныс, дӕ бӕллицты Митын дада сӕххӕст кодта? Мӕ цы ныффыстай Митын дадамӕ? Куко? Ага, тынг хорз. Абон Ӕнхъӕлмӕ кӕсыс ног азмӕ, Анна? Уарзыс ног аз? Ое. Мӕ тӕккӕ базондзыстӕм, рырвыста дӕ Митын дада дӕ лӕвар ӕви нӕ. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дын ӕй рырвыста уый тыххӕй мӕ Анна у диссаджы рӕсугъд ӕмӕ дзӕбӕх чызг, нӕ? О, ӕй базондзыстӕм, Тамазович. Митын дадамӕ фӕхӕццӕ и уӕ фыстӕг. Мӕ мын ӕй рарвыста, фӕхӕццӕ дам ӕй кӕна, зӕгъ, чызгмӕ нӕмӕнгӕй. Фехъуыстон, дам ӕй хорз дам ахуыр кӕны, йӕхи дам дзӕбӕх дары. Мӕ абон йӕ фыстӕгы сырсыди фысты, уымӕ гӕсгӕ Одушахъӕн сывӕллӕттӕ планшет дӕр хорз у, телефон дӕр хорз у, фӕлӕ нырма сӕ гыццыл сӕрдӕр ома сӕрой хъазӕнтӕй. Мӕ дын иннӕ хатт ноджы фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм дӕ фыстӕг сыныффыссай ӕндӕр мӕнӕ шы загъта Митын дада, ӕвӕццӕгӕн, Знауыры уылты дӕр рацыдис, нӕ? Куыд рӕсугъд у дӕхи йасуонышко. Фӕзынди дӕ зӕрдӕмӕ? Ой, уӕдӕ дыл рӕсугъд ног Стыр бузныг сымахӕн дӕр, кӕнӕм фӕуазӕг Дзӕбӕх у, дзӕбӕх. Рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ, Савет Тамазович. Мӕ уын стыр бузныг мын ахӕм диссаджы хъуыддаг. Кӕй сарӕзтат нӕ хъӕбултӕн? Ноджыдӕр хъӕбултӕ фидарад, нӕниз уӕд, хорз нӕгӕстӕ сыл сӕд, мӕнӕ хорз хабӕрттӕ чидӕриддӕр бачархайдта нӕ сывӕллӕтты тыххӕй, цӕмӕй сын сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнӕм нӕ газмӕ. Уыдонӕн дӕр ноджы стыр бузныг. Мӕ арӕхдӕр-иу хамозӕлттӕ саразой, мӕ нӕ сывӕллӕттӕ сысин кӕной куы Стыр бузныг. С Новым годом! Сценӕмӕ хуынд цӕуы Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим. Виктория, гас нӕм цу. Зӕгъ-ма нын ӕй, ис цы ныффыста митын додомӕ ныффыста? Телефоны? Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ӕрхӕццӕ ис дӕ лӕвар? Ой. Ой, очень дӕхи джебӕх Ой, а тӕккӕ базондзыстӕм, ӕрхӕццӕ ис лӕвар? О, как раз росӕстыстӕм мӕнӕ рарвыста митын дада мӕнӕ телефон дам фӕхӕццӕ кӕнут Викайӕн. Нӕ мӕнӕ хӕццӕ кӕнӕм. Стыр бузныг. Ног аз хорзӕх уӕд, рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ сӕуӕд ӕмӕ газ Ирыстоны хъӕбултӕ мӕнӕ ахӕм рӕсугъд лӕвӕрттӕ сысӕуой ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ срухс кӕной. Мӕнӕ ахӕм хорз адӕмы фӕрсӕуи амонд нын махӕн дӕр дунескӕнӕг раттӕд. Хорздзинӕдтӕ сӕуӕд ма дзӕбӕхдзинӕдтӕ. Стыр бузныг. Сценӕмӕ хуынд цӕуы Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг Санахъоты Руслан. Дианка, гас нӕм цу. Зӕгъ-ма нын ӕй, ныффыстай фыстӕг Митын Дадамӕ? Ой. Ӕмӕ дзы цы ныффыстай? Телефон. Телефон. Зӕгъ-ма нын ӕй, интернаты ахуыр кӕныс. Ӕппӕты тынгдӕр цы уарзыс? Кафын, зарын, ӕви цы? Кафын дӕр мӕ зарын. Кафын дӕр мӕ зарын дӕр. Диана нын ӕцӕгӕйдӕр тынг тынг цымыдисон чызг у, кафгӕ дӕр нын кӕны, заргӕ дӕр нын кӕны, ӕмӕ ма нын иууылдӕр ахуыр кӕны фӕнчытыл. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр митын дада баста, ӕмӕ йын йӕ лӕвар фӕгӕчче кодта Санахъоты Русланы фӕрс, нӕ? Дӕ фыстӕгы куыд ныффыстой, дӕ отличница дарддӕр дӕр афтӕ дзӕбӕх ахуыр кӕ, цӕмӕй скъола куы фӕуай, уӕд дзӕбӕх институтмӕ бацӕуай ӕмӕ в будущем Ирыстонӕн ныфс суой мӕ хорздзинӕдтӕ адӕмӕн схӕссой амондтӕн раттӕд Хуыцау. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕнӕ небольшой. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, нӕ ногазон мадзалмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг Диана, раарфӕ ма кӕн нӕ телекӕсджытӕн. Мӕнӕ ног аз ӕрбалӕууы ӕмӕ нын дыууӕ ныхасы зӕгъ. На Новый год я хочу всем пожелать, чтобы все обрели счастье, любовь, чтобы, было, чтобы у всех было крепкое здоровье и все ваши мечты исполнялись. Как у тебя на данный момент? Куыд хъуыды кӕныс, Митын дада дын дӕ лӕвар ӕрӕрвыста? Мама мын ӕй зӕгъ, цы бӕллиц цы ныффыстай? Жабыртӕ. Жабыртӕ. Ныртӕккӕ бафӕрсдзыстӕм, цы хӕс дын ис ӕви нӕ? Йӕ хъуыды сыххӕст, йӕ фӕнд Дед Морозмӕ сӕмӕдӕриддӕр бахатыдис. Митын Додомӕ йӕхи нӕ февдӕлдис. Фӕндагыл и нырма, мадам, гыццыл раджы кӕнджӕн мӕ мын цӕ фӕтагъд кӕнын кодта мӕ мын цӕ рарвыста. Мӕнӕ дын дӕ сыхъуыди суду. Адон дын хафтӕ рарвыста. Митмӕ дам куысай бырынмӕ, уыдон та дам. Ай та дын мӕнӕ хъарм куртка. Аха, федтай? Дӕ уӕздандзинады тыххӕй дын хӕудун ма ноджы схӕлар кодта. Так что нӕнизмӕ нӕма стут. Хорз нӕ гостараз. Мӕ уӕздан лӕппуйӕн алхатт дӕр вӕййы бонустӕ. Иу сӕрджы рдомдтой мӕ дын ӕртӕ сӕр рарвыста. Саудам ӕртӕ чъирийӕн кувын уарзы мӕ. Нӕнизмӕ нӕма Цы хъӕзӕгъы? Бузныг. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ зынаргъ ирон адӕм, ӕнӕниз, ӕнӕмаст, хъӕлдзӕг ӕмӕ амондджын куыд уат, уӕ кӕстӕртӕн сабыр ӕмӕ рӕсугъд фидӕн куыд уа, уыцы арфӕ уын Стыр Хуыцау ракӕнӕд. Фӕрнджынӕй ӕрвитӕм ӕнӕхъӕн аз ӕмӕ ӕрмӕстдӕр цинӕнкъарӕнтимӕ Ног азы хорзӕх уӕ уӕд!